Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants gurupor báiyain, alhamdulillah, beci beci cúndor cúndor bála bála mocuwara ókkol dór. Allah tabaraka wa taala onoráre beggúnore ek niyot ek fikir loi ek awaz dibolla, koumor hókor raitolla, Allah taala toufik douk. Toi zine gulamir awaz de, tarare hálak gorouk. Toi báiyain, sobse foila zedún Rohingya báiyain ókkol asó, itarare hétab gori hoidde, mumin báiyain ókkol asó, onorare hétab gori hoidde, beggúnottú niyot ekkán ówa foribó. Niyot zodi ekkán no óile, tuñí zodi gulami ektiyar goródde óile, gulamiyotor mazé félai dibó Allaye, zodi azadi sódde óile, azadi aní dibó. Allaye hoódde, tuáñra ze niyot goró, hé niyot añí fura gorí dim. Buhári Córifor foila cúrur hádis, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Ahérottú no híba. Tóile bái, yián beggún niyotor uore. Añára aziya Bangladec aiccí, rifuzi boinní, bar mulukot aiccí, rifuzi boinní, añárar niyot ki? Añí to onorá guruf bá zedún niki asé, beggúnor mazé awaz fúnidde, beggún duha dagabazi, ezzon ezzon etek gonon, eé? Ezzon ezzonor dase háraf hoón, e bana awaz hín neledde. Kiyólla? Añáráttu gulamiyot aigiyé de tolla. Ó mor báiyain, beggún bái bái, eçé honó ki forok nái. Honó ki forok nái. Koumottú gulamiyot aigiyé goi. Hétolla jahaliyot aigiyé goi. Hétolla koumore ezzon ezzonor hotá hoti honó kisimor ki nái. Háiya, corom kessú nái. Hoó za. Kiyólla? Beggúnottú gulamiyot aigiyé de tolla. Añí honó bála hoidde no, añí yó hóraf. Fura koumottú gulamiyot aigiyé de tolla. Kiyólla? Aijja 75 bosór foijjonto gulamiyotor trénin dedde añáráre. Zedún elómdar ókkol sók ola asé, ín beggún gulam, beggún tabber uore. Kibáfe háiyum, goru moic hában, kibáfe háiyum, keéngorí bisiyum koumore, e torika ibá. Hé hotálla báiyain, torika ín félai diyó goi. Ruáingare, Ruáingar nam besare félai diyó goi. Aijja añáráttu faáth kiyólla lagedde? Onorá forana faáthi, dosana faáthi, ó faáthi, e faáthi, añáráttu faáth kiyólla lagedde? Añáráttu ráit lagedde. Tuáñra aijja eto bosór besakina goijjó de, duha didi besakina hári no faror ar faáth banodde onorá duniyaire fúnadde. Añáráttu honó faáth nái. Honó faáthi no accíl de tolla. Arkan Rohingya Salvation Army ttu uçá foijjé de. Aijja faáthi táite buli añára jenosaid gorí no faittó. Hé hotálla báiyain, inor kodor goró. Zodi no kodor goró de óile ARSA r kessú no óibo. Onorá hálak ói zaiba goi de. Ín Arkanor zobinor maze aiccí de gozob. Kessú uwaiccá mori zaiba goi, kessú gulit mori zaiba goi, bout dhila moriba. Kiyólla? Allar torfóttu aiccí de azab íba. ARSA hoó de íba nizolla no, fura koum ARSA boniyóre decór hókolla, raitolla tíaiyé de. Hé hotálla beggún gor gor. Zodi ARSA bonódde óile, átiyar dóroiya bonódde óile, dec faiba, añára dec no faiba. Gulamit táa foribó. Hétolla iman zitarattú nái, hítara foicá faile mottor besa kina ói zagói. Te híyendilla maincóre onora saik goró. Zedún guruf bát asé, inor mazé saik goró. Hé hotálla borbazi ókkol, báiyain ókkol, zendilla faro, demake faro, foicáye faro, hé? Izzot ehteram goró. Híbare zodi izzot ehteram no goró de óile, onora hálaki onora ói zaiba de, ói zaiba goi de. Hétolla beggún ARSA bonibolla kucíc goró. Eçé partir nam honíkka no dóriba. Uti ek parti, iti ek partir nam dóro diba, munafekor alamot, beimanor alamot, nacukurir alamot, naformanir alamot. Te hétolla honó parti nái eçé. Arakan Rohingya Salvation Army zibá óuk goi. Héti ibá folana, ibá folana parti, ibá RSO parti, goddé beggún beiman ókkol bar mulukor híne goródde. Añárattú RSO ki faiyé? Hé? Islami mazé ki faiyé? Nobir Sinnare ki faiyé? Nobir Sinna hoçé militari goli, añçí budá foñsi giyé falla. Yar óde Nobir Sinnar gurufór nam dórer. Iín kiyólla goródde? E nafakor fuain. Iín cúri de felogói. Arakanor zobinot zedún lorai gorí beggún ARSA. Eçé honó parti ói no fare. Honíkar namot thiañ tulile thiañ fúta no diba, honó partir namot ma thiañ tulile Rohingya koume sára no diba, zodi dór dóre tuáñra jahannamor tikit kinná fanibo. Manúic gumra ói giyé, jahil ói giyé goi. E torikale táki zaibo óile 2-5 bosóror bútore murdad ói zaito óibo koum ibá. Ki alem, zalem, beggún ek cámila. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, beci duk asé, duk faiba de, cúk faiba de. Kiyólla koum ibáre musolman bana foré. Din hárai felaiyé, dinoré beser de, din besa cíkki de. Hétolla cúri de felogói torika ibá. Beggúne Arakan Rohingya Salvation Army boni ekottor ói juriyóre zodi ham goródde óile tuáñra Arakanor zominor hókumot ehón. Hókumot Arakanor, Arakanor zominot. Mok hodin báca Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu, Sri Lankattú, intu aní kina tarár nationality diyóre añáráre zulum gorédde. Iín Bormar hókumote hoói no fare. Bormar hókumotor ain aile híba eçé Bangla, iya, Borma Arkanot aiyóre báñgi fele. Toi Moncá iman zakka ain, zulumi kaim ain, íba nelaiyé hone, e Rohingya dalal ókkol, elomdar ókkol, zini beiman ókkol asé bar mulukor mazé, e híne nelaiyé de. Etolla añárattú iín honó kiyóre no lager, honó elomdare nái, honó de asé lidare bar mulukor mazé zindigi tháই bañdí bañdí gúror, tuáñrare lidare mana za, tuáñra tabbe dalal. E Nesilimma, e Tunkinna, e Rezauddinna, nafak ókkol uçái. Tuáñrar gaa óti, gujjó óti, fuain óti, beggún doulot óti, beggún háramor bútore. Háile moille horze beze, jahannamot za foribó. Koumore duha di di, besa kina gorí gorí, ezone ezone laga di di, hé? Koumore zulum homma fela diyó de. Añárattú ki party eçé? Eçé honó party nái. Honó guruf nái. Honó guruf nái de, tolla Arakan Rohingya Salvation Army ttu uçá foijjé de. Suddir beiman ókkole ze 20, 50, 75 bosór foijjonto besa kina gorí gorí koumore, Rohingya koumore gola haçi haçi háiye. Aijjó foijjonto lidaror nam dórotte córom no lager, partyr nam dórotte córom no lager, honó party nái. Ze honó ki Arkanor zobinot zaiyóre hátiyar dóribo, íba beggún Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile tuñí kamiyab ói zai faribá de. Aijja Mok Bormaye no dhorar kiyá añáráre? Tuáñra de imandar manúic, no dhorar kiyá? Tuáñrar bútore iman nái de tolla. Tuáñra tarár gulami sóo de tolla. Tuáñra de beiman ókkol. Iman nái tuáñrattú. Añárattú honó giya gorá fodde, añárar right tán loi félai de, añárar right tán lage de añárattú. Duniyaré bisar diyóre añárar right tán loi buli bisar diyé de. Tuáñrattú kiyólla edún fight gorá forer, ong gorá forer, mara forer, dóra forer, ín kiyólla goródde? E nafakor fuain. Tuáñra honó kiyé leader boni no faribá Arkanor zobinor mazé. Ehón Arkanor zobinor hókumot soler ehón. Tuáñra ki zano? Koumottú sáza hái za foribó. Allar gozob ziyán niki asé híyan fai za foribó. Wácci moribó, guli hái moribó. Kiyar naforman? Allar naformani. Bandar naformani tolla. Aijja zodi bekkún ekjut óiyore, ekottor óiyore zodi ham goittám, e niyot ek fikire, añárare Allaye sáñt dito. Toi yad asé ki nang hoó, tuáñra munafek foijjonto golai de eçe. Ya Allaye sáñt diyé né naki no de? Kafere dala goijjíl de hín, tuáñrare Allaye foóñsai diyé, tuáñrar átor mazé. Inire Allar rahámot, inire Allar modot. Ziín imandar ókkol asé, ín juçíyore zettó ham gorér, Allaye rahámot eçe foóñsi giyé, Allar házanottú foóñsai diyé Allaye. Eçe duniyar mazé zedún hókumot gorér, ong gorér, eng gorér, kafer dec, musolmanor dec zedún asé, beggún hár? Allaró. Tuñí zodi Allah ola ói zagói de óile, Allaye tuáñrar híntu foóñsai dibo. Kaferor decóttu foóñsai dibo. Híyanor iman nái? Háile beggúnottú mori zai foribó de no. Duniyaittú kissú loi zai faribá né? Kiyamot bór azabot táiba. Ziín niki onora, ziín niki koumor biruddé ham gorór, koumor hélaf ham gorór, dinoré besór, koumoré besór, onorar bodnam. Wakaruddin moijjé, Hanifa moijjé, inor izzot asé né? Aijja koumoré bák bák gorí diyé de, ei munafekor fuain iíne. Etolla iín cúri do goi, ziín goríba iín ek niyote fikir loi zodi ham goródde óile, háliya kamiyab, háliya hókumot Ruáingar. Arkanor zobin Ruáingar. Duniyar kanuniyo Ruáingar, endiyo Ruáingar. Kiyólla añára genocide goijjí de tolla. Te héçe añáttu lok goliyóre, aññí fathi, folana fathi, eón gorí, kiyólla bodmacai goródde uçáin? Corom no lage? Lidaror nam dóitte? Suddin nafak ókkol. Zeteddin foijjonto Ruáingar jomhuri, Ruáingar gurufor mazé no golo bái, Ruáingar fathir mazé, Arkan Ruáinga Salvation Armyr mazé no golo bái, eteddin foijjonto tuáñra izzot no faiba. Tuáñra beizzoti gorá zaibo. Etolla beimani ar no goijjó, dinoré ar no beissó. Cúri di félo goi. Basi no faribá honike. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.